Ech wëll just mengem Virriedner, dem Kolleeg Gusty Graas, Här President, soen, en huet am Fong hei gesot, datt verschidde Parteien heibanne wieren, déi sech géint dee stramme Wuesstum do, wéi en am Abléck stattfënnt, giffen opposéieren, ouni datt se giffe soen, wéi se dat giffe maachen. Ech mengen, mir hunn als Partei déi Diskussioun virun 3 Joer hei am Land lancéiert a lues a lues, an eist éischt Zil war jo, an dat erreeche mer Etapp fir Etapp, datt mer emol iwwerhaapt driwwer diskutéieren. An ech war duerfir och gëschter frou, datt de Spriecher vun der DP, de Kolleeg Max Hahn, heibanne vun dem qualitative Wuesstum geschwat huet, och ouni am Fong schonn Léisungen dozou hei ze presentéieren. Mee et ass e gudde Schrëtt, dee mer bei der DP feststellen, an déi aner, déi kommen doudsécher no. Mee, Här President, Dir Dammen an Dir Hären, déi Debatt, déi mer haut féieren, wat d'Mobilitéit ubelaangt, déi misste mer och féieren, wa mer iwwerhaapt net méi giffe wuessen. Well esou wéi d'Situatioun sech am Abléck am Land presentéiert, sti mer vir risegroussen Erausfuerderungen, ouni, wéi gesot, datt mer emol nach zousätzlech wuessen. D'Méiglechkeet fir dëse Mobilitéitsproblem ze léisen, dee gëtt et net an enger Léisung, mee et muss eng Kombinatioun sinn vun alle méiglechen Themen, déi et gëtt. Dobäi dierf et keen Tabuthema sinn. Och all Idee, déi op den Dësch kënn vu Parteien, vu Privatleit, oder op där anerer Säit och vun Initiative sollen diskutéiert ginn. Et solle keng ideologesch Prioritéite gesat ginn, et soll keng Zwangserzéiung vun de Bierger gemeet ginn an et soll net, wéi dat de Mëtten hei zum Beispill bei eiser grénger Kollegin praktesch duerch wéi e grénge Fuedem duerch hir Ried gaangen ass, eng Ried géint den Auto sinn, mee och all Mënsch muss sech nach muar kënne fräi decidéieren, ob e mam öffentlichen Transport fiert oder ob en op där anerer Säit mat sengem Auto nach wëllt fueren. Mee de Bierger muss duerch positiv Moossnamen dozou encouragéiert ginn, fir op den öffentlichen Transport ëmzeklammen. Dovun ass och eng vun den Ideeë vun eis nach ëmmer gewiescht. Mäi Virriedner huet dat och gesot, ech mengen, d'Kollege vun de Sozialisten haten dat och sengerzäit an hirem Wahlprogramm, de gratis Transport fir den öffentlichen Transport, de gratis öffentlichen Transport. Mengen, wa mer kucken, wivill Leit haut scho gratis hei am Land fueren, niewent de Studenten, wa mer kucken, wivill Leit datt en eng Invalidekaart hunn. Ech war erschreckt, wéi ech déi Ziffer héieren hunn, datt mer esou vill Leit am Land hunn, déi en quasi invalid sinn. Dann hunn ech mer d'Fro gestallt, Ma ween bezilt da lo iwwerhaapt nach hei öffentlichen Transport? An et sinn am Fong nach just déi Leit, déi e schaffe fueren, déi den öffentlichen Transport bezuelen. An duerfir wier et schonn wichtig, datt mer giffen higoen an eng Kéier doriwwer nodenken, fir dat als Kompensatioun ze maachen, fir eeben den öffentlichen Transport méi interessant ze maachen. Déi eenzel Domäner, déi mer hunn, d'Eisebunn, mengt, et ass richtig, datt mer immens vill an deene leschte Joren an och schonn an där Period virdrun, do ass et ugaangen, ech gi souguer mengen, et wier beim Henri Grethen ugaangen, wéi deen Transportminister war, wéi en Ëmdenke komm ass an der Investitiounspolitik an den öffentlichen Transport an d'Eisebunn. Vun do un gëtt ëmmer méi an den öffentlichen Transport, an d'Eisebunn, an d'Schinn investéiert. A mer wäerten och net derlaanscht kommen, an den nächste Joren nach weider doranner ze investéieren. An de Minister huet et de Mëtten hei gesot, datt e praktesch all déi Projeten heibannen an der Chamber eestëmmeg gestëmmt si ginn. An ech sinn iwwerzeegt, datt mer an Zukunft wäerten Eestëmmegkeet hei behalen, well et muss, wann all déi Projeten, déi elo op der Schinn sinn, dat sinn der vill, wësse mer, datt dat se nach net alleguer sinn, mee datt mer dono och weider Projete mussen undenken. A well eben esou Projete vun der Eisebunn Projete sinn, déi een net an zwee oder dräi Joer realiséiert ginn, mee vum Undenke bis zur Fäerdegstellung dacks 10, 15 Joer verginn, mengen ech, muss een och driwwer nodenken, wat an Zukunft muss kommen, wat nach muss weider an Infrastrukturen an a Material investéiert ginn. Ob dat elo eng deelweis weider Ausbau vun der Duebelgleisegkeet Richtung Norden ass, do wou et méiglech ass, oder nei Schinnenstrecken, déi méiglech sinn, alles dat muss ginn. De Kolleg Marco Schank huet gesot, datt an der Kommissioun ugeduet wier ginn, datt wat d'lescht Woch hu mer hei de Projet vun den zween zousätzleche Quaien an der Stater Gare gestëmmt a mer wëssen, datt mer dann un de Maximum erukomm sinn, wat mer an der Stater Gare opgrond vun där Plaz, déi do ass, kënnen als Quai maachen, datt an der Kommissioun schonn driwwer nogeduet ginn ass, wat dono soll kommen, datt eventuell iwwer e Bypass geschwat ginn ass ronderëm d'Stad, fir eben zousätzlech Verkéiersmëttelen ze maachen. Ech wëll drun erënneren, mir hu scho ganz laang e Bypass als adr proposéiert, awer ënnert dem Buedem erduerch, Citytunnel, deen och de Problem dann wierklech vun dem Beruffsverkéier, dee mer am Fong hunn, wat am Fong de Problem ass, de Problem ass net de Verkéier an der Stad, mee de Problem ass de Beruffsverkéier, déi 100.000, déi moies an d'Stad eran an owes erauskommen, dat ass eise Problem an dee léise mer, wéi gesot, net eiser Meenung no mat dem Tram. Duerfir si mer och der Meenung, datt de Citytunnel iergendwann eng Kéier eng Realitéit gëtt. E weidere Punkt ass déi direkt Verbindung, déi Lëtzebuerg-Esch huet. Ech mengen, doriwwer gëtt scho laang diskutéiert, datt mer Esch missten direkt mat der Stad connectéieren. Et gëtt verschidden Ideeën, et gëtt verschidde Méiglechkeeten. De Minister huet elo kürzlech de rapiden Tram an d'Diskussioun bruet, wéi e kinnt op Esch bréngen. Mä Virriedner Gusty Graas huet elo grad ugeschnidden, de Groupe Rollinger, deen huet de Monorail an d'Diskussioun bruet. A mir fannen et am Fong traurig, datt mer als Politik, genau esou gutt wéi dat beim Citytunnel deemools de Fall war, d'Regierung net de Courage hat fir ze soen, ma mer maache mol eng seriö Etüd doriwwer, wat dat alles giff kaschten, wéi et kinnt fonctionnéieren, datt een net och dat giff beim Monorail maachen. Et ass einfach gesot ginn, fir, jo, Här President, et ass dëser Deeg vum Groupe Rollinger en öffentleche Bréif erausgaangen, do steet dran an deem Bréif, datt de Minister während 3 Joer déi Leit mol net empfaangen hätt, mol net empfaangen huet. Här President, ech sinn am Gaang mat Madame Presidentin, Madame Presidentin, Wann Dir alles gleeft, wat den Här Rollinger Iech schreift. Also, Herno kënnt Der zu alle Stellung huelen. Här President, Madame Presidentin, den Här Minister huet elo gesot, wann ech dat géif gleewen, wat den Här Rollinger géif schreiwen. Also, ech muss Iech éierlech soen, Här Minister, ech gleewen dem Här Rollinger wuel esou vill wéi Iech. Also, ech gleewen Iech allen zwee. Dat ass Äert gutt Recht. Dem Här Rollinger. A wann deen en öffentleche Bréif mécht, wann deen en öffentleche Bréif mécht, wann deen en öffentleche Bréif mécht, wou e seet, ech hunn elo 3 Joer versicht, fir mam Minister zesummekommen, en huet mech nach net empfaangen, da kënnt Dir dat jo hei Dementéieren herno, Ech, herno, den Här Rollinger perséinlech soll ech. Här President, Madame President, ech hunn nëmmen 15 Minutten an da wëllt de Minister Sou, maachen. also wann ech géif den Här Gibéryen huet elo eleng d'Wuert an herno kënnt Der Den Här Minister ka jo herno dat hei nach Well Dir hutt dementéieren. jo net Herno hei nach Dingen zwee dementéiere personell kommen. gefrot. Mir Här fannen dat, Gibéryen, d'Wuert mir virun. fannen dat op jidde Fall eng Da gutt muss et jo Léisung en à Datum première ginn. vue. Do brauche mer keng Terrain, mer brauche keng Expropriatioun, mer brauche keen zousätzlech Gréng ze betonéieren. An ob dat soll méi deier sinn, wa mer iwwert d'Autobunn mat engem Monorail fueren, wéi wa mer eng nei Streck ronderëm musse bauen, déi iwwer an ënnert de Stroosse muss erduerchgoen, dat woen ech ze zweifeln. Mer gesi jo och haut, wat den Tram kascht. Wa mer alles derbäi rechnen, wat haut muss gemeet ginn, fir datt den Tram herno ka fueren, da komme mer bei zwou Milliarden, wësse mer haut schonn, wat den Tram kascht. Och, jo, jo, Dir rechent näischt derbäi, Dir maacht d'Brécke méi breet an alles, alles dat zielt net derzou. Dir rappt Beem raus, Kanalen raus an alles, alles zielt net zum Tram. Rechent mol alles zesummen, wat mam Tram gemeet gëtt, da gesitt Der, datt dat schonn bäi deen zum, bäi dee Montant do kënnt. Mir op jidde Fall sinn der Meenung, datt een och soll, Dir maacht als Minister, Här, Här President, duerch d'ganz Land maacht Der Versammlung, fir datt d'Leit kënne matschwätzen. An hei ass een, dee mécht eng Propositioun, dann empfänkt Der e mol net an der sot einfach, déi Idee ass näischt, well se ideologesch Iech net an de Krom passt, gëtt se einfach vum Dësch geschmettert. Dat ass Är Demokratieverständnis. Dat ass ëmmer nëmme Show, wou Der maacht, wann Der sot, d'Leit kinnten matschwätzen. Hei hat Der, hei hat Der d'Geleegenheet an hutt et net bis elo gemeet. De Bus ass selbstverständlech, si mer der Meenung, datt mer och de Bus mussen duerch senge Spueren iwwerall versichen, Busspuere bäizekréien, datt mer op där anerer Säit mussen dem Bus eng Prioritéit ginn. Alles dat, mengen ech, ënnerstëtze. Mir si och der Meenung, datt d'Nordstrooss soll op 4 Spueren ausgebaut ginn. Eise Frënd Keesen Aly huet jorelaang schonn heibannen dovunner geschwat. Hien hat esouguer eng kleng Petitioun gemeet. A well mer seng Idee gutt fonnt hunn, Här President, si mer dunn deemools higaangen a mer hunn eng Motioun souguer hei an der Chamber eragereecht, wou mer déi Petitioun vum Här Kaes ënnerstëtzt hunn. Dat war déi Zäit, wéi den Här Wiseler Bauteminister war. An du hate mir gemengt, well déi Motioun misst jo vun der csv ënnerstëtzt ginn, well se dat erëmgeholl huet, wat den Här Kaes ginn huet, huet d'Chamber se deemools, dat sinn awer elo scho Joren hier, einfach decidéiert, se an eng Kommissioun ze verschécken. Dat ass, wéi mer ëmmer gesot hunn, e Begriefnis mat dräi Häre war et. Dat heescht, déi Motioun, déi Motioun ass deemools an eng Kommissioun geschéckt ginn a se ass ni méi dorauser erauskomm. Mee mär sinn awer der Meenung, datt d'Nordstrooss net nëmmen an enger Zäit, wou een an der Oppositioun ass, vun der csv ka verlaangt ginn, mee datt, wa se an der Majoritéit ass, se dann awer och soll bauen. Contournementer muss mer selbstverständlech nach eng ganz Rei hei am Land bauen. Ech gi lo net hin, datt ech hei mech un där Stee participéieren, well wat d'Diskussioun méi laang gëtt, wat jiddereen nach e Contournement weider fënnt, fir op d'Lëscht ze setzen, dee muss gebaut ginn. A praktesch all Buergermeeschter hätt jo haut gären e Contournement ronderëm säin Duerf. Mee et gëtt natierlech Contournementen, déi enorm wichteg sinn. An ech mengen, dee vun Nidderkäerjeng ass elo e Projet de loi um Instanzewee, datt do soll e Contournement gebaut ginn. Doriwwer solle mer frou sinn a mer sollen hoffen, datt mer deen och nach an dëser Legislaturperiod kënnen hei an der Chamber stëmmen. An de Kolleeg Max Hahn huet gëschter mat Recht drop higewisen, datt et net duergeet, datt mer de Contournement vu Käreg bauen, mee datt deen och misst ronderëm Dippech gebaut ginn. Well wa mer Käerch bauen an da kënnt dee ganze Verkéier an duerch de Con Käerjeng, well wa mer Käerjeng bauen, wësse mer, duerch e Contournement gëtt nach méi Verkéier dohinner gelackt an dann hannert dem Contournement op Dippech kréie mer da méi Verkéier wéi mer en haut hunn. An duerfir ass et enorm wichtig, datt dann och zu Dippech de Contournement Gebaut gëtt. An ech ënnerstëtzen, mir ënnerstëtzen déi Idee vum Här Hahn zu 100 Prozent, datt een net domadde ka waarden, mee dee Projet, dee soll direkt, esou wéi den Här Hahn dat gëschter verlaangt huet, direkt gebaut ginn, an zwar zesumme mat deem Contournement vun Nidderkäerjeng. Dat huet den Här Hahn gëschter hei mat Recht gefrot. A well mer déi Idee wëllen ënnerstëtzen, Här President, hunn ech eng Motioun gemeet, wou mer déi Idee festgehalen, datt d'Chamber soll haut och direkt déi Idee vum Här Hahn mat engem grousser Majoriteit hei ënnerstëtzen, fir datt dat dann och dee Wonsch vun him a vun eis sou séier wéi méiglech kann an Erfëllung goen. Carsharing muss selbstverständlech och ënnerstëtzt ginn. Carsharing, wou mer da wierklech mussen awer wëssen, datt dat net esou einfach ass. Virun 30, 40 Joer, wéi mär Jongen nach schaffe gaange sinn op d'Arbed, wéi mer fir d'éischt mol ons konnten en Auto leeschten, do hu mer dat gemeet. Do si mer moies zwee, dräi Kollege siche gaangen a mer sinn op d'Schmelz gefuer. An 't ass all Woch een anere gefuer. Haut, do war zwar kee Stau moies um 5 Auer, wéi mer schaffe gefuer sinn, mee mer hunn et awer gemeet, well mer einfach aus finanzielle Grënn dat déi Zäit. Mee haut ass dat aneschters. Mee et muss een awer och wëssen, beim Carsharing haut, Déi Leit wunnen net méi an engem Duerf zesummen an se schaffen och net méi op enger Plaz zesummen. Haut wunnt deen een do, deen anere schafft do, se schaffen aner Zäiten, wou se schaffen an alles dat bréngt derzou, datt dat haut net méi esou liicht ass fir ze maachen. Netdestotrotz soll een et ënnerstëtzen, et soll een Avantagë ginn, fir datt et gemeet gétt, mee et muss ee wëssen, datt et net einfach ass fir dat haut duerchzezéien. Vëlo, selbstverständlech solle mer Systematesch op allen neie Stroossen, déi duerch d'Land gebaut ginn, egal wou, wou eng nei Strooss gebaut gëtt, soll d'office an ouni Diskussioun Vëlospiste mat ugeluet ginn. Et soll och versicht ginn, wat jo am gaangen ass, mir hu jo och e Plang dofir hei am Land, wou d'Vëlospisten alleguer solle matenee vernetzt ginn. Alles dat fënnt eis Zoustëmmung. Park-and-Riden solle gebaut ginn. Mir fannen dat richtig. Awer Park-and-Riden, a virun enger Rei vu Jore ware mer eis eens heibannen, datt een d'Park-and-Riden net sollt bäi der Stad oder an der Stad maachen, mee un den Extremitéite vum Land a wa méiglech souguer an der Grenzregioun, quitte datt dat mat eiser finanzieller Ënnerstëtzung geschitt, soll bauen. Duerfir hu mer et schlëmm fonnt, wéi mer elo op der Cloche d'Or an um Fridhaff grouss Park-and-Riden maachen, Déi Autoen, déi mussen enk op déi Park-and-Riden kommen, déi sti mol fir d'éischt moies eng oder zwou Stonnen am Stau, fir iwwerhaapt op dee Park-and-Ride dohinner ze kommen, wat bei eis eng komplett Feelplanung ass. Den Ausbau vun den Autobunnen, mir haten an eisem Wahlprogramm stoen, datt soll d'Diddelenger Autobunn dräispuerig ausgebaut ginn. Dat hu mer gestëmmt. Mir sinn awer genau esou gutt der Meenung, datt et net duergeet, an dofir si mer dermat averstanen, datt mer och esouguer vläicht finanziell participéieren, datt Richtung Frankräich och eng Dräispuregkeet ausgebaut gëtt, well soss hu mer just. vun Diddeleng bis an d'Stad e Parkraum geschaf, well déi Leit komme moies net méi séier an d'Stad era, mee se hu méi Parkraum da vun Diddeleng bis an d'Stad an owes heem ass et genau d'selwecht, just an déi aner Richtung, wou de Parkraum ass. Duerfir muss mer ons mat de Fransousen eens gi fir an hir Richtung och op 3 Spueren auszebauen. A mir plädéieren awer och derfir, an Zukunft déi Dräispuregkeet bis op Stengefort weider ze auszebauen, well do och e grouse Problem ass an datt mer dann virun allem vläicht fir de Bus oder fir den Transitverkéier, d'Camionen kënnen, déi vu Stengefort Richtung Frankräich kommen, datt mer deenen eng Spuer kënne ginn an datt déi dann net méi däerften iwwerhuelen. An dann hätt een awer wenigstens nach zwou Spueren, wou en d'Autoe kéinte fueren, aplaz datt dat momental alles gemëscht gëtt. Här President, ech wullt am Fong nach Och e Wuert iwwert d'Motorrieder eng verléieren hei, well déi jo awer och eng wichtig Roll spillen a well d'Motorrieder jo awer net esou vill Plaz brauchen a wann et ka sinn, och vläicht méi séier sech virubewegen. Mee ech muss Iech éierlech soen, datt et mer schwéier fält, fir haut hei iwwer Motorrieder ze schwätzen, wa mer iwwert de Weekend 3 Doudeger haten an eleng haut 5, 5 haut schonn erëm 5 Accidenter mat Motorrieder hunn, ech mengen, da misste mer fir d'éischt eng Diskussioun aneschters féieren, wat d'Sécherheet vun de Motocyclisten ubelaangt, ier mer méi déif an déi Diskussioun eragoen. Ech soen Iech Merci.